Башта біз жаңылықланы қарайша тілді Россияны Қырал телевидениесінде бүгін барас, Абустолыны 23-сі. Қырал Россияда Қырал тілледен Олимпиадаға біздің жердеші біз қошылып, өчілі орын алғанды, дағы да бұла жаңылықларымыз бардыла. Гүржуланы Құрман бергенді бұ елге атыны да ұсызға 90 жыл толды. Қуанштан толу қапар. Динге айланған Ла Сыйныр үшін преградына станцияда ұлы жаңы межгетіне бірінші ташын салдыла. Черкескеде драма театрда Құран оқуынан әрішу болды. Авазға тыңларға қабартымал қарынымда дегені мүфтилері келген еділі. Студияда Қорқмазан Руслан еңір ашқы болсын. Зеленчук району Даусуз елінде жашағанла ұлы байрамны белгіледіле. Елге 90 жыл толғанды. Даусузыны атын айттырған адамланы үстілерінен әмді Қуанч қала өткенінің үстіне Халкешен Зумратны репортажында. Қатшығы көзуде республиканы әллерінде шақарларында ұлы қуанчыла боладылы. Алы ұлы байрам Даусуз елде да болды. Аны 90 жылық юбилейін әтерге көп адам жиылған еді. Қартылайт ханға көре бұлайда әл құралғыншы да көп жылланы малла тұтып көп адамла жашап тұрғандылы. Аңа шағатлық еткен мекем ызлары барды. Халқыбызны белгілі ұланы Гүржуланы Құрман атағанды бұ елге Даусуз деп. Не үшін десең бұрындан да мұнда көп түрлі милетлені келешілері шоқылықта мамырлықта жашағандылы. 25-ші жылдан beri yaşaymam abildi. 25. yıl köçüp gelginlik olayda andan beri yaşaymış. Var köçürü bizde andan kat köçüp geldik. Olayda da kümkünden giden gibi olup bargan bulmasa bir cüreyi biz bir nemet mi girdik. Kalırça Allah etsin. Allah bula saklanayık. Әліне бұ ұлы қуанчына республикан администрациясының құлықчылары, правительствасындан, министерстваларынан, аны кебек халқ жиылуыны депутатлары, район әл башчыла келіп, әлчілені алғышладыла. Бүгін Даусуз әліні 90 жылық юбилейіне, мабу әліні атын мақтаула айттырған адамлары да келгендіре. Алан ішінде Саулай халқ сүйген, Қарачай Черкес республиканы әнді Россияны халқ артисті Бижиланы Хасанды. Хасан, ма бүгін туған әліне юбилейді, сен не зат айталықса? Әлінісінден қалай әлді әлігіз? Әлі біз азыда айтып тұрады, Даусуз деген сөз, дауы болмаған. Алла бір адамла жашайла. Қазақстаннан келгенімді, нұсай біз шық болып, бірінші класс қолайда барып башлағанма. Башқа жерге түсін, білмеймі қалай болуғымы. Алай мұнда жерді адамла да бір-бірлерін біліп, бір әттіден бері, 90 жыл алай көп болмағалыққа елге, алай болса да адамла бір-білерін таныған, бір-білерін білген, адамла түшкелі далынан да, сонра аны шы, әрі әл, аны шы, иге адамла бұған бұрла, тепсе болсын, жырла болсын, не жанырла да, бағы бізінді ұчындырған, бізіні Халид Магомед Ашти Унаевті, бізін алай бір ұстазымыз бар еді, ол әді, барымызды мабылай бұзатла күрештірген сөз үшін, Боташлан Руслан, ата жұртыма деген. Гимн болып тұрады, ол да бұлайдан, менен екі класқа тама дейді ол. Ол да Халидің қолында түскен. Біз барды да, Тамара, Батчалан Тамара, Қарачай театрының актрисасы, айдам көп түлі. Қашырланы Қазбек деп бар, олды бірге қуанбыз, білесі де артистлікке. Ана айтқаным, қуанама. Жарық көлі қалал жүрекілі жашы Гизланы Солтанына танымаған кіші болмаз. Ол депутат ішіблі да алайсыз да көп адамлыға болшылық әткенді. Ол да даусызданды. 78 жылда Гора Черкеске бар түшкенбіз. Аны бұла анда тұрғалыққа есім күнім да даусыз өлге қаман танысық болама. Көп та келеме, нолай болса да... Бұ әлден халқыбызға ұлы сыймақтау келтірген адамла чыққандыла. Аланы тізгілерінде атлары белгілі талайын айтырға ізлейедік. Халқ жиылуыны депутаты Чөтчелан Роза Москвадағы университетіні Черкес шахарда филиалын директора Абрекланы Люба. Дағыда башқала милетімізіні атын айттырадыла. Артықта бек әсібізде де жашаудан замансызлай кеткен жазучу, поэт Қарачай Черкесияны халқ артисті Батчаланы Тамара. Бүгін күн әлге башчылық еткен Лайпауланы Русланды. Ол адамланы жашау болымларын игілендірер үшін көп қиынын салады. Бүті ұдамында 1600 адам жашайды. Ала жерчілік, малчылық бұла күреші, кесілерін халал қиылары бұла ұрынадыла. Еліміз дұружны елді, иге елді, бір-білерін тұтала, бір-білерін сүйелі. Елшілерімі мен алғышыларғым, елшілерім Аллах саулық берсін. Аллах халаны әткен мұратларын берсін.
Көлеріне барыс Аллах Аллағаны көздері өкері қолуары тұрашы Аллах Аллай етсен. Кестері қалай сүйесе Аллай жашысылы. Байрамға құрмалықлай етіліп келген қонақланы әлчілені көллерін көлтүре той ойын болды. Қаруларын сынай жашыла арқан тартыштылы, гер көлтүрділі, қорлағы Аллаға ва сауға берділі. Бүгін едерді даусыз әл мамырлықта, тыншылықта жашағанды. Мұндан арыда ол әліні 90 жылдық юбилей біле алғышылай, ұлы жетішімілі тежейбіз. Халкешілен ұзымырат бұсталан Алиджан ұлықлы. Черкесскийде 17-й гимназияның соқтасы Қорқмазлан Асият Москвада өтші алып қайтқанды. Ол миллет тілдерін сақларға жораланған олимпиадаға қошылған еді. Біргесіне ана тілден ұстаз Умарланы Кулинада барғанды. Ала біздің телекомпанияға олимпиаданың үстінен бұлла хабар айттыла. Қар школдан, әлледен, шахарладан оқушылар ол жұмысқа қошылғандыла. Алада алчыла ақыр конкурсу Москвада болдық өтті, ары барлықларын білгенділі. Черкес шахардан 17-й гимназияның байрамықланы Исаны жашы Мухаммад башчылық еткен школдан Қорқмазланы Асият алчы болып шыққанды. Анда этапына қарап, біз назымы айтырға кедегет сәбі. Біз мамычыланы Динаны назымысын сайлағанбыз. Нек үшін десең, ол қара чайыны кім болғанын, қайдан шыққанын, болған тарихын білдірген етет ол назымыла, ашықлайды білдіреді. Біз әні бек сүйіп алған ек, сәйбі да тұрмашып, анайтырға күрешкенді. 19 субъекттен мен тәңілі қызыла жашыла келген әлі. Алабыла біз таныштық, шоқ болдық, еңгер сайын бірге көз ашай ек. Менен бек жаратқаным Татарстан Республикадан келген оқучыла әлі. Белгілі поэті біз Мамчулан Эдинаны «Карачай» деген поэмасынан үзікні оқыдым. Мен азбар айтқан сағатта «Карачайның үсінден» киноны көргістілі. Ол тұрған жүре киноны да жаратып, азбар оқығанымын да жаратып, қорламлы орын берділі. О, Миннитау, мұндан 5000 жылыны алға қалла едің, тұрам едің бұ қалда. Шумерлені қаласына саналып, әріу халқың әтегіне қадалып. Башқа жаңылықла, 200-ден артық жырға мақам салған, Қарча Сәмбе ансамбілін құраған біздің телеканалының Қарача бөлімді ішілеген Үртенлан Тамара юбилейін белгіледі. Телевидияны айнауына үлішін қошқаны үшін аны құрмет граматабыла сауғалағандыла. Алла құрмет қағыт біздің телеканалда Черкес бөлімі тамадасы Мұсали Шақафқада бергенділі. Ол бұл күнледі де юбилейін белгілегенді. Преградная станция де жаңы межгетіні Черкесскеде Құран оқудан ерішуіні, емді республикан аралықта сәйбілен наркотикледен қорылауын үстінен жаңылықланы хава болымнан сонра айтырақ біз. Тамлы қарачы Черкесскеде тамча қарық түйілді, жел қыбылан шарықтан 5-10 метр секундға. Республиканы шымал жанында желінің күші 17 метр секундға дәрі болу оқты. Кече хауа минус 7 градусға дәрі суыру оқты. Күндіз плюс 2, плюс 7-ге дәрі хауа жылының оқты. Таулада кече минус 6, минус 11. Күндіз минус 2-ден плюс 3-ге дәрі. Черкесскеде тамчысыз. Жел қыбылан шарықтан 5-10, 1-1-де 15 метр секундға дәрі болу оқты. Кече хауа минус 5-ге дәрі суық, күндіз плюс 8-ге дәрі жылы. Ашық эфирде жаңылықланы бардыра біз. Ұруб районда дене айланғанла көптен көп бола барғанлары үшін межгітледе намаз әтерге тар болып та қалады. Аны үшін әпенділі оны ұлашып, преградна станцияда жаңы ұлу межгіт ішіліп башылағандыла. Межгітіне бірінші ташы қалай салынған үстіне Халкы үшінен зұмыратына репортажы. Преградная станцияда жаңы ұлы межгіт бек керекліп оған белгілі еді. Ол себептен Озған күлледі районны әмді республикан администрациясыны құлықчылары бұл бірге, республиканы муфти Битөші Малкавказны координацион аралғыны тамадасы Бердиланы Исмаил Хаджида келіп, станцияны арасында районны ара межгітін ішленуі башылап, аны бірінші ташын салдыла. Бұ жерде бұлы ұлы әріу межгіт жырмаусыз ішленірча дуа оқыдыла. Жиылған миллет мұслим алла барысы да кесілерінің жүрек разылықларын білдіре ұлы бүсіреу әттілі. Преградный елді бұл районның центрыды, соборны межгітіміз жоқ өді. Сонра талай елденден де бір жерге жиылып, жамағат намаз қылатыруча, жұма қылатыруча қайдам. Башқа жарсы ұғыз болса да байда тындыратыруча деп, аның оны ұлашып қылайға преградный ортасы болған себепли, жол үсі болған себепли, районның ортасы аңбыла оны ұлға келіп, әм табын бұлайға санағанбыз. Проект бұла
14 ay, 13 ay bulacağım. Cazılada Allah aitsa, kaydan bu nemege de havağa da karay. Materyalımız başımız karne o zamanda gelip duradı. İşçilerimiz, nemelerimiz, masterlerimiz güçlüdü. Anga göre ol 13 ayın 14 ayın içinde Allah aitsa bitirebiz de durabız. Bugünlükte yaş adamları arasında dinye burulganlanı sanı köp bola baradı. Anın sebebi ne desen, İslam dinli kirsizligi, ariu aşkı adetlerini buzmay tutkanıdı. Elde mezgit bolsa va, anda yaşagan adamları Allahu Tağala inanmaklıkları ullu, imanları kirsiz boladı. Anı sebeple Respublikanın muftiyeni karuunda salıp mezgitlerini işlenüge ullu es büledi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Приградный мечгит барды. Арра-арагына кирип, анда мечгити барды. Катында элчиклерде да барды. Алая түз малай жолусунда жок эди. Сагатта арыжанда килиса, берижанда мечгит болуп, бурда тап болук. Аллах айтса, ары өткөн, бери өткөндө көрүп аны, аа, була бирге жашайдылар, бирге туралар деп, халктарын көрүчө бирдеги болганды. Малайда жашла кеслериче Yeteyik deyip tebire gelirler de Allah'u Teala'a küç karu versin. Mabu etken zatları hak kerti bir gün külleri bulanı gayet gün bulup alay deyip de turadı. Olayda turgan adamla da barı da mol mezgitini karap karakınçı ayağı üstüne sallıktılar. Ne çü desen Allah'u Teala'dan aytılıp turgan zat vardı. Peygamber aleyhissalatu vesselam aytan bizge mezgit işleyen adam Ol kesini cennette üyüşletti. Köp durmayın inşallah mağı mezgitini boşasala. Sonra onu açılganına da gelip kuvanç yeterçe Allah-u Teala kesi ona versin. Milletge cemaatka da dilerim. Körseniz mezgit işlengen yerini. Ne o başka vergili getirgen zatını. Keli bana koşulga gerek. Koşulsa sen danı tolusu ve suvaplığını algan ederiz. Allah-u Teala küç karu versin barısını da. Mabla kuvançlığa tüverç Allah ona nasip versin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Erte zamandan beri de bizni atalarımız İslam dinine berilip, ana joruqları bula ariu jaşagandılar. Ösüp kelgen jaş tölünde ol halige üretip, kartka sıy berip turgandılar. Bu etilgen iş jamaatka bek jarağanı, anı aşkı zat bolğanı barıbızga da belgeledi. Har jerde da bullay, har bir elde da igilikle çakırgan işle köp bosula. Halkeçilene Zumrat Toklan Raşit jaŋılıkla. Черкесскеде во драматеатрга муфти Бердилан Исмаил кабартым алкарбады гияны муфтилерин чакырып, Куран окутуудан эришүүгө каратканды. Сахнадан ариу авазлага чотчалан Ахматта тыңлап, булла хабар келтирди. Ислам динине терен билүүгө изилген жаш адамдардын саны күндөн күнгө көп боло барады. Аллаху Тааланын келеми, Куранны көп окуйдулар, текрар билүүгө изилдилер. Allah adamlarının arasında harcılık sayında bizim Respublikada konkurs vardırgan adet bolgandı. Bu yıl Allah konkursa bütün Respublikanın ellerinden, şakarlarından da keserdi okulların, bilimlerin körgüsü gelip köp adam kelgendiler. Bu yıl ozgan yıllarda çap olmay, konkursa koşulgan adamların sanı iki katka köp boğandı. Mabullay konkursla etkeni biz, ne çöte biz bunu? Bu kerti kerekli zattı. Her adam da mabullay ne beni körse, ben de buru okuyum, ben de bir tırmaşayım, ben de bir çıkayım alayga de adam buna tırmaşırga gerekti. Kur'an okuğan, bundan olucuk da yoktu cer üstünde. Çırt da mahanasını çoğun bilmeyesen de, Kur'an okusan, o kulluk etkenge sanalgan ete. Soranı şu okuğana burada tınştı. Konkursa kararga anı işine koşulurga Kabartı Malkar Respublikabla Adigeyanı muftileri de kelgendiler. Başka çoğukta yaşayan Respublikalardan da din kullukçular gelip, Sevilet'in başlap 80 yılga der için örgü yılları boğalarda koşuldular Kur'an'ı okuğa. Мен аңлаганга көрө, жылдан жылга окуган адамлар да көп болуп баралы биздин милletте да, маблайда, биздин республикада да. Сонра алар да бул конкурста кайсы күчлүү окуйду, кайсы ийгилүү окуйт деп бир-бирлерине эркенче да боло бор, алайы ал дагы да андан да жетерге ал да бир себеп болот. Мен аңлаганга көрө, бул айзатла этиле турууга керектиле.
Аллана файдасы болған болмаса, чырттында ана зараны болуқ түрлі. Бұйыл екі номинация қошқанбыз. Ару авазы болған деп, сонра күшлі авазы болған дегенде. Аллай да бір екі номинация қошқанбыз. Хар жыл сайында болған конкурсту Алла айтса келі жылда етерге деп тұрабыз. Конкурсқа қошылғаларының барысында да сауға етіп ұлық құралыла берділі. Анық шыны да ару оқуалыға ашқа үшілі берділі. Денқұлдықшыла Черкескен 3-ші нөмірлі школына да барғандыла. Ала сәбилеген наркотикле манзат болғанын айтып, соқтала түз жолдан таймас чүргіледе келтіргенділе қапардымынан арысы Чөтчалан Ахматта. Наркотиклеге бітеу дүнияның башында адамла ағ өлім дейділі. Алай не кейтады? Бұл соруңа жуап тапқан тыштүлді. Аланың қалай түрлісі де адамны саулығына ұлғыл заран саладыла. Аңа қаршылықтан кечеліктен үретірі керекісін шерте ұстазла, сәбеледе школлада аңлату үрету үшіні бардырадыла. Бүгін Аллай Түбешу құрағанды Черкес шахарда 3-ші номерлі орта школының директоры Алилан Шағбаны қызы Роза. Бері дин құлықшыларын башлап, нарко диспансеріне құлықшылары да келгенділі. Сәбеле Алланы айтқаларына бек шеерістім тыңладыла, Алла кестері де ол аман зат болғанынан айттыла. Ұстазлар біз генер команияны үсінден аман болған көп дәріс береділе. Бүгін бұл мероприятияда нет наркомания деп алай мерәтсі. Наркомания, түтін ішкен, арақы ішкен адамның саулығына заран салады. Ол зат бұла күрешмегіз деп сәбиле бұла да, анала бұла атала бұла да көп сөйлеше біз. Сәбилеге саулықны сақлаған ол беке баш борчуды деп аны көп кере айтабыз. Түбешімінің аяғында сәбеле жырладыла, аны тұсындағы кестері спектакль салды. Наркотикле адамны саулығына ұлу заран түшкенінің себебі бұла аңа сүт әттілі. Мы обвиняем людей по легкомыслию, употребляющих наркотические вещества, ведь они наносят вред не только себе, но и окружающим людям, друзьям, родителям. Мы обвиняем наркодельцев, этих людей, у которых руки поколоть в крови, которые жаждут, как вампиры, чужих страданий, зарабатывающих на них деньги. Все они заслуживают самого серьезного уголовного наказания. Но что же мы можем сделать? Главным наказанием преступников должно стать наше желание противостоять этой мерзости. Все, кто нас слышит, запомните, никогда не прикасайтесь к наркотикам. Наркотики – это отложенное и мучительное самоубийство. Это смертный грех. Сәбелеге бұлда жиылуланы ұлы бағанасы болғанын шерттілі. Чөтчалан Ахмат Бөртілен Расул, жаңылықла. Біздің телеканалы информацион қолуы кесіне үшін 20.45-те орыс тілді бардырлықты. Сәбелен әркенліклері сәбей көзден бұзатын үстен жаңылықны Тоқлан Екатерина қазырлағанды. Эфирні бардырлық бүгін Ярослав Шықланов. www.rkkçr.ru сайтта біздің іші бізге кесігізге таб заманда қарыға болуықты. Бұны бұла қарачай тілді жаңылықлан заманы тамамланды. Сау қалығыз.